Bienvenido. Espero que tu día haya sido tranquilo. Ahora relájate, respira hondo y escucha mi historia. Me llamo Elena Duarte. Tengo 73 años y creí que mi vida finalmente había encontrado la calma después de tantos años de pérdidas. Desde que murió mi esposo, mis días transcurrían entre el aroma del mar y el sonido de las gaviotas. Vivía en una pequeña casa frente a la playa de Mazatlán, un rincón donde el tiempo parecía detenerse. Cada mañana caminaba descalza por la orilla recogiendo conchas, mirando cómo el sol ascendía detrás de las montañas y doraba el agua. Era mi ritual, mi forma de sentir que aún pertenecía a este mundo. Pero esa mañana de julio todo cambió. El viento soplaba extraño, tibio, cargado de sal y algo que no supe identificar. Al principio no noté nada fuera de lo normal, solo el murmullo del mar y la bruma que cubría el horizonte. Caminé más lejos de lo habitual, hasta la parte de la playa donde nadie solía ir, un tramo que los pescadores evitaban porque las corrientes eran traicioneras. Fue entonces cuando lo vi. Mi nombre, Elena, escrito en la arena con letras grandes, torcidas, como trazadas por una mano temblorosa. Me detuve confundida, pensando que era una coincidencia, otro alguien con mi mismo nombre, hasta que noté el color oscuro que manchaba cada letra. Era sangre. Sangre fresca, brillante bajo el sol que recién nacía. Un escalofrío me recorrió la espalda. Miré alrededor, buscando a alguien, pero no había nadie, solo el rumor del viento y el romper de las olas. Me incliné con cautela, tocando la arena húmeda. El olor metálico confirmó lo impensable. Sangre humana. Me enderecé de golpe, el corazón latiéndome en los oídos. No entendía. ¿Quién haría algo así? Detrás de mí, la playa se extendía desierta, pero sentí una presencia. Una mirada. Esa sensación de ser observada, tan real que la piel se me erizó. Di unos pasos hacia atrás, temerosa de girarme, hasta que escuché el crujido suave de la arena. No era el mar. Era un paso, lento, deliberado. Giré de golpe, pero solo vi la línea de palmeras agitándose con el viento. «¿Hay alguien ahí?», grité, intentando sonar firme, aunque mi voz temblaba. Ninguna respuesta. Solo el eco burlón de mi propia voz regresando desde las dunas. Decidí volver a casa, apurando el paso, con la sensación constante de que algo, o alguien, me seguía. Cuando llegué a la puerta, encontré algo colgado del picaporte, una concha marina manchada de rojo. La reconocí enseguida. Era del collar que mi esposo llevaba el día en que desapareció en el mar hace 10 años. Un grito ahogado escapó de mi garganta. Corrí dentro, cerré con llave y me quedé allí, respirando agitadamente, tratando de convencerme de que todo era una coincidencia. Pero cuando me miré en el espejo del pasillo, vi un detalle que me heló la sangre. En mi mejilla, justo bajo el pómulo, había una pequeña línea roja, como un trazo reciente de dedo manchado. No recordaba haberme tocado. No recordaba haber estado tan cerca de nadie. Afuera, las gaviotas comenzaron a graznar frenéticamente, volando en círculos sobre la arena donde había estado mi nombre. Algo, lo sentía en lo más profundo, había vuelto del mar. Esa noche apenas dormí. El sonido del mar, que siempre me había resultado reconfortante, se convirtió en un murmullo inquietante, como si cada ola susurrara mi nombre. Me levanté varias veces, convencida de que había pasos fuera de la casa, pero cada vez que miraba por la ventana, solo veía la playa bañada por la luz pálida de la luna. A las 3 de la madrugada escuché un golpe seco en la puerta trasera, el sonido de algo arrastrándose por la arena. Tomé la linterna que guardaba en el cajón y apunté hacia la ventana. Nada. Solo el reflejo del mar. Iba a volver a la cama cuando escuché un susurro, tan bajo que por un momento creí que era el viento. «No debiste quedarte». La linterna tembló en mi mano. Abrí la puerta de un golpe, decidida a enfrentar lo que fuera, pero el aire salado me golpeó el rostro y no vi a nadie. Solo un rastro de huellas húmedas que se perdían hacia la orilla. Eran huellas descalzas, pequeñas, como de un niño. Las seguí unos metros hasta donde el agua lamía la arena y entonces las vi desaparecer, tragadas por la marea. Me quedé allí, inmóvil, con el corazón en la garganta, hasta que algo me rozó el tobillo. Bajé la mirada. Era una cuerda delgada, enredada en mi pierna, proveniente del mar. La jalé con cuidado y algo emergió de la espuma, una botella de vidrio sellada con cera. Dentro había un trozo de papel doblado. La llevé al interior,
Limpié el vidrio y encendí la lámpara. Con manos temblorosas rompí el sello y saqué el papel. Solo tenía una frase escrita con tinta corrida. Él también sigue aquí. Sentí que el aire me faltaba. Él. Mi esposo, Javier. El mismo que había desaparecido una tarde tormentosa, cuando su barca volcó cerca de las rocas. Nunca encontraron el cuerpo, solo el collar de conchas que yo misma había hecho. El mismo que ahora colgaba de mi puerta. Un escalofrío recorrió mi cuerpo. Guardé la nota y la botella en una caja de madera, pero mientras lo hacía, algo más llamó mi atención. En la ventana del salón, la que da al mar, alguien había dibujado una figura con los dedos mojados. Era una espiral, la misma marca que Javier usaba para firmar sus tallados en madera. Me quedé mirando ese símbolo durante minutos, intentando racionalizar lo imposible. ¿Podría alguien estar jugando conmigo? La idea era absurda, pero también era la única lógica. Decidí ir a la comisaría al amanecer, pero antes debía comprobar algo. En el cuarto de almacenamiento guardaba la vieja caja de herramientas de Javier. Nadie la había tocado en años. Cuando la abrí, un olor a óxido y sal me envolvió. Dentro, todo seguía igual, excepto por un detalle: la navaja que él usaba para cortar cuerda había desaparecido. Sentí un vértigo, un mareo súbito. Me apoyé contra la pared, tratando de respirar. En ese instante, el teléfono sonó. No el celular, sino el fijo antiguo que casi nunca usaba. Lo dejé sonar 1, 2, 3 veces, hasta que el sonido se volvió insoportable. Al descolgar, solo escuché respiración. ¿Quién es?, pregunté con voz ronca. Nadie respondió. Luego, un murmullo casi imperceptible: no mires atrás. Colgué de inmediato, pero ya era tarde. Afuera, los perros del vecindario comenzaron a ladrar todos a la vez, mirando hacia el mismo punto en la playa. Encendí la linterna y corrí hasta la puerta. En la arena, bajo la luz de la luna, había algo nuevo. Mi nombre otra vez, pero esta vez acompañado de una fecha: 14 de julio. El día siguiente. Al amanecer del 14 de julio, la luz entró por las rendijas como cuchillas finas y yo ya estaba vestida, con las llaves en un bolsillo y el rosario de mi madre en el otro. Preparé café fuerte y lo dejé sin beber. El estómago era un puño. Antes de salir, me acerqué a la ventana donde la espiral seguía marcada sobre el vidrio, ya seca, como una firma que no piensa borrarse. No voy a huir, dije en voz baja, aunque la voz me tembló. La comisaría quedaba a 20 minutos caminando por el malecón. Fui despacio, mirando cada portal, cada sombra larga. El oficial de guardia, joven, cortés, tomó nota con escepticismo que intentó disimular. Señora Elena, puede que sean bromas de muchachos. Lo de la sangre, tal vez era pintura. Le pedí que mandara a alguien a revisar la playa y mi casa. Me prometió una patrulla más tarde. Al salir, pasé por el muelle viejo. Don Rubén, pescador de manos agrietadas, engrasaba un motor. Me vio y se quitó la gorra. Doña, anoche el mar habló raro. En su jerga, significaba olas huecas, mudas, que regresan con lo que no devuelven. Le conté lo de la botella y la fecha. Me sostuvo la mirada con una seriedad que nunca le vi. No andes sola al anochecer. Si algo vuelve, no siempre viene entero. Seguí hacia la casa, pero me detuve en la capilla de San Rafael. Encendí una vela. La llama vaciló como si alguien soplara desde atrás. Me giré. Nadie. De vuelta a la playa, la marea había cubierto el nombre y la fecha, pero en la zona húmeda quedó un arco de pisadas pequeñas que salían del agua, avanzaban rectas hacia mi puerta y se detenían allí. No había pisadas de regreso. Apreté el ritmo. En el picaporte, otra concha. Esta no tenía sangre, tenía grabada una espiral diminuta hecha a cuchillo, igual a la firma de Javier, solo que más tosca, como si la mano hubiera olvidado el gesto y le estuviera aprendiendo otra vez. Dentro, la casa olía a sal y metal. Coloqué una silla contra la puerta, cerré ventanas y fui a la caja donde guardé la botella. La nota seguía igual, pero al reverso descubrí trazada una línea a lápiz que no había visto, un mapa mínimo de la costa con una X en las rocas de Punta Sombra, el lugar donde la barca de Javier se perdió. El reloj marcaba las 5 cuando el fijo sonó de nuevo. Contesté. Silencio. Iba a colgar cuando escuché el mar en la línea, un mar aislado, como encerrado en el cable. Luego,
3 golpes, pausados, de madera contra madera. El mismo ritmo con que Javier llamaba cuando, borracho, se olvidaba las llaves. 3 y silencio. Si eres tú, no llames así, dije, sin pensar, como si diera una orden a un recuerdo. El cable crujió y colgó solo. A las 7, la patrulla por fin pasó. 2 agentes miraron por encima, tocaron la arena, tomaron fotos y me aconsejaron no exponerse. Cuando se fueron, encontré clavado en la baranda del porche un trozo de cuerda húmeda con nudos marineros. Eran nudos de red que Javier hacía medio dormido, pero en el extremo habían atado un listón infantil, azul desteñido, con bordado de gaviotas. No tuvimos hijos. Tragué saliva. En el reverso del listón había una fecha bordada, 14/07. Hoy. El sol subió alto y el calor empujó la bruma hacia las colinas, pero la casa se enfrió por dentro. Decidí que si alguien quería arrastrarme hasta Punta Sombra, iría antes de que la noche cayera. Preparé una mochila, linterna, cuerda, navaja vieja de cocina, el rosario y la botella con la nota. Antes de cerrar, oí pasos en el pasillo. Pasos livianos, como de pies descalzos que no pesan. Volteé con la linterna. La luz cruzó pared, fotos, el marco del día de nuestra boda, y se clavó en la alfombra. Quedaron marcadas 2 huellas mojadas, una al lado de la otra, pequeñas, idénticas, mirando hacia la puerta. Fue entonces cuando comprendí que el peligro no estaba solo afuera, esperándome en el mar. El peligro ya estaba en casa, y respiraba a mi espalda. Salí antes del atardecer rumbo a Punta Sombra, con la mochila al hombro y la certeza absurda de que ir allí era más seguro que quedarme quieta esperando. El sendero que bordea el acantilado estaba seco y el aire, pesado, olía a algas viejas. A mitad de camino me crucé con don Rubén empujando un carretón de redes. Me hizo una seña sin detenerse, como si no quisiera hablar para no despertar algo dormido en la costa. Cuando llegué a las rocas, el mar rugía hondo, como si respirara desde un pozo. Extendí el mapa improvisado de la nota y busqué la X. Coincidía con una hendidura entre 2 piedras negras en forma de colmillos. Allí la marea formaba un estanque efímero, una charca que subía y bajaba con un pulso propio. Me arrodillé y vi algo brillando bajo el agua. Metí la mano y saqué un objeto frío, la navaja de cuerda de Javier, con el mango de madera donde yo le había quemado una espiral la noche en que cumplimos 20 años. Estaba oxidada, pero intacta. La apreté como si fuera un relicario, y al hacerlo escuché detrás de mí el golpeteo de madera contra madera, 3 veces y silencio. Me incorporé de golpe. Nadie. Solo un bote viejo, boca abajo, encallado entre los matorrales, con una tabla floja que el viento hacía oscilar. Me acerqué. En la quilla, raspada, reconocí la pintura descascarada, Alondra. Era el nombre de la barca de Javier. Me quedé sin aire. La última vez que la vi, la sacaron partida de las rocas y luego la desguazaron. ¿Cómo podía estar aquí? Alcé la tabla floja, debajo había un hueco y, dentro, un paquete envuelto en lona empapada y atado con nudos marineros imperfectos. Corté la cuerda con la navaja rescatada. Dentro había fotos en blanco y negro, un cuaderno húmedo y un brazalete de hilo azul con pequeñas gaviotas bordadas. El mismo listón, pero entero, como si el trozo de mi porche se hubiera regenerado aquí. Abrí el cuaderno, la tinta corría, pero alcancé a leer: si alguien encuentra esto, no crean al hombre que dice ser Javier. El mar devuelve cosas que no respiran igual. El corazón golpeó contra mis costillas. Pasé páginas. Lo vi en el muelle hablando con Elena. Sonrió distinto. Era mi letra de hace décadas, cuando llevaba diarios que creí perdidos en una mudanza. ¿Cómo había llegado ese cuaderno a este hueco? La tarde se espesó de golpe, como si el sol hubiera tropezado detrás de una nube, y entonces sentí una presencia a mi espalda, un aliento frío que olía a sal y a madera húmeda. Elena, dijo una voz, la suya, la de Javier, idéntica, con la arruga en la R que yo conocía mejor que mi nombre. Tanto tiempo. No me giré. Las piernas se me clavaron en la roca. No mires atrás, repetí en susurro, como en el teléfono. La voz se rió, sin alegría. Siempre fuiste obediente. Unas manos tocaron mis hombros. Estaban frías, pero no muertas. Me obligué a dar la vuelta. El rostro era el de Javier, con la barba rala de los últimos inviernos, los ojos oscuros, pero había un brillo extraño,
una fijeza de pez. Te he estado buscando, dijo, y al sonreír vi que una comisura no seguía a la otra, como si la cara aprendiera a ser cara. Tengo algo que enseñarte. Dio un paso atrás y señaló el estanque entre las rocas. El agua subió de golpe y en la superficie apareció, como estirada por hilos invisibles, la palabra Elena, formada por pequeñas cintas rojas que parecían algas, hasta que reconocí hilos de listón. ¿Qué eres?, pregunté, y mi voz sonó como otra mujer. Él ladeó la cabeza, curioso, casi tierno. Lo mismo que tú cuando escribiste que yo sonreía distinto. De pronto, a la derecha, vi una sombra menuda correr por la cresta del acantilado, un niño, o algo del tamaño de un niño, descalzo, dejando huellas que no se llenaban de agua. Javier, o quien fuera, no miró al niño, me miraba a mí, como si toda la historia fuese una conversación pendiente. Ven a casa, dijo, y la palabra casa salió torcida, como un anzuelo. Apreté la navaja. Pensé en los listones, en el teléfono, en las huellas en mi alfombra. Comprendí que, si iba con él, no volvería sola, o no volvería persona. Retrocedí un paso hacia el sendero. Si eres tú, dime cómo llamabas a la gaviota coja que nos seguía en verano. Sonrió demasiado tarde. Pata blanca. Cerré la navaja. Era Pata Chica, dije, y eché a correr, sabiendo que el verdadero peligro, por fin, había aprendido mi nombre por dentro. Corrí por el sendero sin mirar atrás, con la navaja de Javier clavada en la palma y el sabor a hierro en la boca. El mar se estrellaba contra las piedras con 3 golpes y silencio, como si el acantilado repitiera la contraseña de nuestra vida. En una curva había don Rubén con el carretón vacío. No habló, señaló el cielo, gaviotas girando en espiral. Váyase por la calle del Faro, doña. Si vuelve por la playa lo alcanzará mojado, murmuró. Comprendí que mojado no era agua. Tomé el desvío. Las persianas cerradas me devolvían mi sombra. En la esquina, un teléfono público sonó. Contesté y respiré sal. No corras, dijo la voz de Javier. Colgué. En casa, el picaporte tenía el brazalete azul entero, helado. Abrí. Olía a soga húmeda. Las 2 huellas pequeñas en la alfombra apuntaban al pasillo. En el espejo alguien escribió con dedo mojado, 23:14. La misma hora en que, 10 años atrás, anunciaron la pérdida del bote. Quedaba tiempo. Puse agua a hervir, sal en los alféizares, y saqué la botella. A contraluz aparecieron líneas ocultas. No dejes que entre con nombre de familia. Sonó el fijo. Tras 3 tonos, un tarareo infantil, luego la voz de Javier, ábreme. En la ventana vi su silueta en el porche. Mano al poste. Elena, dijo. Hace frío. Si aceptaba mi nombre, entraría conmigo. Si eres tú, dime cómo llamabas a mi miedo cuando no dormía. Sonrió tarde. Tu manía de pajarito. Yo lo decía. Tú lo llamabas corriente baja. El vidrio sudó letras, Elena, y debajo una espiral infantil. Fui al cuarto de herramientas. Tracé con tiza un círculo. Dentro, la botella, el rosario y la navaja. Golpearon la puerta 3 veces. El tercero fue carne y madera. Abrirás a las 23:14, dijo. Lo sabes. Las huellas pequeñas reaparecieron, mojando el azulejo del cuarto vacío. La pared estaba fría como roca sumergida. En mi palma quedó arena. No estás solo, dije. Algo respiró a ras de agua. A las 9, las luces parpadearon. El espejo mostró el porche vacío salvo por piernas delgadas a la altura de una mesa. A las 10:50, el teléfono repitió 3 tonos y mi propia voz. No mires atrás. Si quedaste allá, no te arrastraré adentro, susurré. Si eres otra cosa, no te daré mi nombre. La voz envejeció. Entonces ven tú. Entendí que a las 23:14 no abriría. Saldría. Con la navaja, el rosario y la botella, crucé la tiza y me planté frente a la puerta. Cuando el minutero tocó el 14, el mar golpeó 3 veces la costa. Giré el picaporte sin encender el porche. La playa respiraba. En la arena, junto al umbral, alguien había escrito con el mismo rojo imposible, no viene sola. El viento cambió y trajo olor a gasoil del muelle, mezclado con yodo y dulzor rancio. Recordé a Javier, lo perdido regresa oliendo a otro.
Miré el círculo de tiza, mi frontera torpe alrededor de lo poco que aún era mío. El faro barrió la sala y, por un segundo, dibujó una sombra pequeña sentada en mi silla, con los pies colgando. No digas mi nombre, me ordené. No se lo regales. El reloj avanzó con un chasquido. A las 23:10 la olla hirvió con espuma que olía a mar abierto y apagó un tramo de tiza. Rehice el borde deprisa. Te traje compañía, susurró él desde el porche. Pasos leves golpearon la madera. 2, 3, silencio. Me até el rosario a la muñeca, guardé la navaja y apreté la botella. El faro giró de nuevo. Vi dos figuras fuera, la alta quieta y la pequeña de perfil, cabello pegado. Entendí que si me quedaba, entrarían. Si salía, decidiría cuántos volvíamos. Salí al porche a las 23:14 sin encender la luz. El faro barrió la playa y vi al hombre quieto junto al poste y a la figura pequeña sentada en el escalón, con los talones goteando. Tenía el pelo pegado y un vestido de algas finas. Me pasé la botella al cuello con una cuerda, apreté el rosario en la muñeca y cerré la puerta detrás de mí. No digas mi nombre, me dije. Hace frío, dijo con la voz de Javier. Ven. Si hablamos, será en la arena. La niña alzó el rostro, mis ojos de niña en un espejo gastado, una cicatriz de sal cruzándole el labio. Tarareó la melodía del teléfono y mostró las palmas arrugadas, pequeñas. Dilo, pidió. Dime cómo me llamo. Comprendí el anzuelo. Si la nombraba, me abriría. No doy nombres a lo que no nació conmigo. El hombre sonrió tarde. Elena, no juegues. Miré el mar. El faro dibujó un camino hacia Punta Sombra. Si querían arrastrarme, elegiría el lugar. Vamos ahora, dije. Sin entrar en mi casa. Anduvimos por la orilla. La niña iba delante dejando óvalos oscuros. Yo pisaba sus huellas para no vacilar. El viento traía gasoil y yodo, la marea subía. ¿Recuerdas Pata Chica? Probé. Recuerdo lo que importa. Entonces dime qué me dijiste la noche antes de la tormenta. ¿Qué habría pesca fácil? Era mentira. Javier me dijo no salgas, el viento está torcido. Llegamos a las rocas. La charca de Punta Sombra latía. Saqué la navaja al tacto y la botella me golpeó el pecho. Aquí, dije. Si algo quedó, se dice frente al agua. La niña metió las manos y sacó un brazalete azul con gaviotas. Me lo ofreció. Es tuyo. No lo tomé. Me lo arrancaron. El hombre dibujó con el zapato una espiral, pero giraba al revés. Abrí un hilo de tinta del mensaje y lo vertí en la charca. La vena oscura tocó la espiral y la deshizo. Él dio un paso atrás. Por primera vez vi sombra bajo sus pies. Si eres Javier no necesitas permiso. Si no lo eres, no te lo doy. El faro barrió la roca. La niña no proyectó sombra. El filo de la navaja me habló. No me nombres, le susurré. No me llames como si me hubieras parido. Soy lo que faltó, respondió. Basta, dijo el hombre. Ven. Arrojé al agua el brazalete y corté la cuerda que sostenía la botella. El vidrio golpeó piedra y se abrió, los papeles mojados se pegaron como escamas. Leí por fin la frase completa. Él sigue aquí, pero no viene solo. Lo sé, dije. Y contigo no entro al agua. El mar golpeó 3 veces. Al tercero, un motor viejo entró por el canal. Una luz amarilla apareció detrás de las rocas. Don Rubén en una lancha. Súbase, doña, gritó. La marea cambia. El hombre giró la cabeza con lentitud antinatural. La niña, sin sombra, avanzó un paso y alzó la mano, pidiendo que la llamara. Yo retrocedí hasta el borde, entre ellos y la proa, y entendí que, por primera vez en años, tenía a dónde escoger pertenecer. Sentí el zarpazo frío de la marea en las pantorrillas y el tirón del motor como una cuerda tendida entre 2 vidas. La niña ladeó la cabeza, tarareó mis 2 notas para llamar desde el muelle, y el estanque se rizó hacia ella como perro. Don Rubén arrimó la proa, el casco raspó roca. No es hora de pactos ahora, dijo. Si viene, que sea ahora. El hombre sonrió con retraso. Somos casa, dijo. Él y yo. Yo decido quién duerme dentro, respondí. El faro me dibujó un segundo y vi en la niña mi propio perfil de 11 años. Apreté el rosario. Elija,
dijo Rubén. El agua no espera. Respiré, como cuando el miedo tenía uñas, y di el primer paso hacia la proa. Subí a la proa como quien salta entre dos tiempos. Don Rubén me agarró de los codos y me subió de un tirón, mientras el casco raspaba la roca y el estanque palpitaba abajo, como un corazón que no es de nadie. La niña quedó en la orilla, de pie, con el agua lamiéndole los tobillos. El hombre, la cosa con la voz de Javier, no se movió. Rubén encendió el motor viejo y la lancha vibró con un bramido que olía a gasoil. No mire atrás, doña, dijo, y me cubrió con un impermeable que crujía de sal. Obedecí hasta que el faro dio una vuelta completa. En ese barrido vi que la niña no proyectaba sombra y que el hombre, por fin, sí, pero su sombra iba medio segundo atrasada, como si lo siguiera pensando. ¿Qué son?, pregunté. Lo que vuelve cuando uno llama lo que no debe, respondió Rubén sin quitar la vista del canal. ¿Y por qué me buscan? Porque usted dijo su nombre donde el agua oye. Me llevé la mano al cuello, la cuerda de la botella chorreaba. ¿A dónde vamos? ¿A dónde se separa lo que es de lo que imita ser? Señaló hacia mar abierto, donde la oscuridad parecía más honda. La restinga. Hay un filo entre corrientes, si se para justo, el mar dice la verdad. La lancha cortó la superficie y, detrás, la costa se hizo baja y luego una línea apenas. No quería mirar, pero oí el chapoteo de pasos fuera de ritmo, como si alguien tropezara sin caerse, siguiéndonos por el borde húmedo del mundo. No los traiga adentro, dijo Rubén, y lanzó por la borda un pequeño ancla con un nudo de red que reconocí. Javier lo hacía con los ojos cerrados. Esto era de mi marido. Era de todos los que creyeron que el mar se domestica. El motor bajó revoluciones y entramos en una zona extraña. El agua no tenía olas, solo un latido negro. Aquí, dijo Rubén, y me ató un cabo a la cintura. Si escucha su voz, no responda con su nombre. Si escucha la mía, pregunte algo que yo no pueda saber. Me miró como un padre el día de una fiebre. ¿Está lista? No lo estaba, pero asentí. Saqué la navaja de Javier y la sostuve con el mango hacia mí. La espiral quemada parecía girar sola. A babor, la noche se espesó. A estribor, el mar parecía más claro, como si alguien hubiera encendido una linterna bajo el agua. Entonces se oyó 3 golpes, madera contra madera, pero no había quilla cerca. El sonido venía de abajo. No responda, susurró Rubén. Un segundo después, la voz de Javier, perfecta, vino del agua como de un tubo. Elena, mírame, te traje lo que te robaron. Me incliné lo mínimo. Emergió el brazalete azul, entero, apoyado en la película del mar como sobre vidrio. No lo toque, dijo Rubén, y su mano me detuvo. Si toma, entrega. Tragó. Y lo que entrega, a veces, es el aire. La niña apareció entonces, no en cuerpo, sino en reflejo. Su cara flotaba boca arriba, ojos abiertos, bajo el agua clara de estribor. Sus labios se movieron sin burbujas y al cabo de un latido oí su canto en el lado negro. Dime cómo me llamo. Cerré los ojos. Pensé en mi madre, en su rosario, en el consejo de no nombrar lo que aún no tiene peso. No soy Bautista del Mar, dije, y el cabo en mi cintura tiró hacia abajo como si alguien jugara. Pregunte ahora, insistió Rubén. Si fuera yo, ¿qué guardé en el hueco de la cocina el día que dijiste que ibas a dejar de fumar? La voz respondió con prisa, tu libreta. Abrí los ojos. Era un fósforo bajo la baldosa, por si me arrepentía. La noche a babor se encogió un dedo. No eres él. La sombra atrasada del hombre apareció en la superficie, sin cuerpo que proyectara, caminó sobre el agua 2 pasos y se quedó de pie al nivel de nuestros ojos, como si el mar le hiciera de suelo. Ven a casa, dijo con la voz de siempre, pero casa volvió a sonar como anzuelo. Mi casa soy yo, respondí, y apreté la navaja. El filo vibró, la espiral ardió un segundo. La restinga silbó como cuerda tensada y, por primera vez, el mar mostró 2 tonos distintos. A la izquierda, un negro pesado, a la derecha, un verde más claro. Rubén soltó el cabo del ancla un palmo más y dijo, ahora elija, doña. Diga en voz alta de qué lado está su nombre, el otro se lleva lo que no es suyo. Alcé la vista y escuché mi nombre rebotando sin ser dicho en la cavidad del pecho. A babor el negro pesado olía a soga vieja, a estribor el verde claro tenía un tufo a hierba recién cortada que jamás tiene el mar. Comprendí que lo claro seducía,
Lo verdadero no siempre es amable. Mi nombre está del lado que no me promete nada, dije, y mi voz se fue a la izquierda, al negro. La restinga respondió con un chasquido, como si alguien cortara una cuerda invisible. La sombra del hombre vaciló y, por un segundo, su borde se deshilachó como tinta en agua. La cara de la niña bajo estribor dio una vuelta lenta, negándose a hundirse, y sus labios siguieron moviéndose sin aire. No la mire, me advirtió Rubén. Míreme a mí y al cabo. Apreté el rosario hasta que la cruz marcó mi piel. Sigo el negro, repetí, y la lancha giró sobre un eje que no veía. El brazalete azul se partió en la superficie con un suspiro, dejando un hilo de gaviotas sueltas que el verde tragó sin ruido. 3 golpes llegaron desde abajo, madera contra madera, pero venían de distinto ritmo, 2 del negro, 1 del verde, y el tercero se sintió viejo, como una memoria. Ese es suyo, dijo Rubén. El mar guarda ritmos. La sombra atrasada caminó un paso más sobre la línea, probando el peso del mundo, y habló con la voz de Javier que yo había amado. Perdona, Elena. Me quedé donde no era, te vine a buscar. Me dio un filo en el esternón, la punzada antigua de cuando lo creí muerto, pero escuché la demora en el perdón, como quien aprende una palabra nueva. Si eres él, dime dónde escondiste la carta que nunca me mandaste. En el pecho, respondió al instante. Sonreí, amarga. Era debajo del brocal, en el patio, envuelta en trapo con olor a querosén. La sombra crujió, y por primera vez vi algo que parecía hueso bajo la tinta. No les crea las urgencias, murmuró Rubén. Sacó de un cajón un plomo atado a una cuerda y lo soltó despacio del lado negro. El plomo apenas bajó un palmo y se quedó tieso, como colgado de un clavo invisible. Aquí hay fondo cerca, allá es espejo. Señaló el verde, donde todo reflejaba sin agarrar. La niña emergió un segundo del agua, pero al salir no chorreó, su cabello permaneció pegado a un viento que no corría. Dime cómo me llamo, insistió, y su voz se partió en 2, una dulce, otra hueca. No tengo bautismo para ti, dije, y la navaja calentó mi palma, la espiral girando hacia adentro, como sumidero. La sombra del hombre adelantó la mano. Ven, no tendrás frío. El negro, fiel, no prometió. Una última prueba, pedí a Rubén sin apartar los ojos del filo entre tonos. Si de verdad hay verdad de este lado, que me lo diga con algo que yo olvidé. Don Rubén tragó, abrió la guantera y sacó una caracola chica, blanca. La llevaba su Javier en el bolsillo el día que volvió del 1 de agosto con los dedos cortados por la red. Me la cambió por ron y 3 curitas. La caracola tenía, en el borde, una espiral minúscula quemada, la mía. La había marcado yo con una aguja al rojo cuando jugábamos a casarnos en pobres. No la veía desde hacía 40 años. El verde no pudo imitar ese ardor, se quedó liso. Ese es su lado, afirmó Rubén, casi con ternura. Dígalo. Abrí la boca y entonces la niña dio un grito sin aire, agudo como metal raspado, y el espejo de estribor se abombó. Del fondo subió una forma que no era sombra, sino piel pálida plegándose a un rostro que intentaba ser rostro de Javier. La restinga bramó, el motor tosió. Dígalo ya, urgió Rubén. El negro, dije. Mi nombre está en el negro. El cabo de mi cintura tiró hacia el lado pesado y la lancha obedeció. Sentimos un golpe seco, como si encajara en una ranura exacta. El verde se fisuró y todo lo que flotaba del ese lado, hilos, gaviotas de hilo, reflejos, se desgranó como pintura mojada. La sombra atrasada miró por primera vez hacia abajo, y su retraso se volvió hueco, las piernas le quedaron colgando del vacío. No te alcanzará si no lo nombras, dijo Rubén entre dientes, y empuñó un bichero. El falso Javier abrió la boca con la mía en su interior, vi mis dientes viejos brillar un segundo, y el mar, compasivo o cruel, imitó ese gesto en 2 direcciones. Algo golpeó el casco por babor. La lancha se inclinó. Agarré el cabo, el rosario me cortó la muñeca y la navaja resbaló del banco al piso. La vi rodar hacia el borde, apuntando al agua negra. Si caía, perdería la única firma que aún me pertenecía. No suelte nada, gritó Rubén. A estribor, la niña empezó a subir sin mojar. A babor, el hueco tiró de mi nombre como de una red. El faro de la costa dio su vuelta más lenta. Elena, dijo una voz que sí era la suya, no sé de dónde, tal vez de mi propia garganta, no me pierdas 2 veces. El filo de la navaja besó el borde de la borda, titubeó,
y yo tuve que elegir si salvar la herramienta o salvar la cuerda que me ataba a lo que decía verdad. Elegí en un latido, primero la cuerda. Si soltaba el cabo, todo lo demás sería decoración. Apreté con la mano izquierda, el cáñamo me mordió la piel, y con el pie derecho alcancé la navaja justo cuando besaba la borda. La golpeé hacia adentro con el empeine y el metal raspó la madera como una cerilla, dejando olor a quemado. El mundo se inclinó de nuevo. La niña, en el lado claro, subía como quien aprende a hacer peso. El falso Javier, en la línea, extendió una mano demasiado larga. «Dame tu nombre y nos vamos», dijo, y la palabra nos fue un eco vacío. «Mi nombre está atado», respondí, y tiré del cabo. La lancha obedeció un palmo al negro. Don Rubén bajó el bichero y clavó con precisión la sombra atrasada por el tobillo. No debió poderse, pero el hierro encontró sustancia. La tinta saltó como sangre vieja. «No los mires en los ojos. Te devuelven lo que falta», masculló. Seguí el consejo y miré la espiral del mango. Por un instante, giró al revés, como si algo intentara desempatar mi memoria. «Prueba última», dijo la voz del agua con la cadencia de Javier, y subió a la superficie una fotografía que nosotros dos quemamos hace 40 años para jurarnos olvido. La ceniza, intacta, tenía ahora rostros. «No saben quemar lo que no entienden», dije, y, temblando, hundí la foto con la punta de la navaja en el lado negro. La restinga chasqueó, el motor tosió y agarró. La niña gritó sin aire y el grito me sacudió un recuerdo. 11 años, la rodilla abierta, Javier poniéndome sal y vinagre porque no había alcohol. Su perdón siempre dolía. «No me pierdas 2 veces», repitió la voz de antes, verdadera, o eso quise creer. «Si eres tú, dime que me prometiste la noche en que no hubo peces y dormimos en la arena». El falso Javier tardó, como si buscara en un cajón húmedo. «Que te haría una casa sin puertas». Reí. Amarga. Era una casa con puertas hacia adentro. El verde titubeó, como si le hubieran soplado una mentira. El bichero de Rubén crujió, la sombra se retorció y, con ese esfuerzo, la lancha se abrió un poco al claro. El cabo me cortó la muñeca, sentí caliente en la piel. El rosario se tensó como nervio. La niña puso un pie en la borda de estribor, no chorreó. Me miró con mis ojos de niña y dijo, «Dulce, di cómo me llamo y no te dolerá». Un temblor me atravesó la mandíbula. Nombres viejos, de los que dan los muertos a los nonatos, se levantaron como burbujas. «No te bautizo», dije, y mordí la cruz para no decirlo sin querer. Acto seguido, con el canto de la navaja, corté el pedazo de cuerda que unía la botella al cuello. El vidrio resbaló, pero lo atrapé por el pico. «Rubén, suelte medio metro», ordené. Y a la de 3, ceniza al negro. 1. El falso Javier mostró mis dientes otra vez. 2. La niña extendió una concha blanca donde, microscópica, ardía mi espiral de entonces. Era mía. Ese gesto me quebró la mano. 3. Don Rubén soltó cabo y yo volqué sobre babor las páginas mojadas como quien ofrenda pan. El negro las tomó sin espuma. La restinga se cerró con un golpe seco. El verde se resquebrajó, la niña cayó de rodillas en vacío y la sombra trazada perdió pie, quedando colgada del bichero como un traje empapado. «Ahora», dijo Rubén, y metió marcha. El motor bramó, la proa mordió la ranura del negro y la lancha avanzó 1 metro que fue un mundo. Oí detrás un chapuzón que no mojó, y me atreví a mirar de reojo. El falso Javier había quedado en el filo, con medio cuerpo buscando forma, los ojos quietos como ojos pintados en proa vieja. «No es hora», gruñó Rubén. «Si habla, no lo traiga en frase». Asentí con todo el cuello. La niña aún intentaba subir por el aire. Cada vez que ponía el pie, el viento hacía un hueco para que no pisara. «No eres mía», le dije, con pena verdadera que me sorprendió. El faro dio su vuelta más firme y, por un segundo, la costa estuvo al alcance de una promesa. «Aguante», dijo Rubén. «Cuando el negro suelta, muerde otra vez». Yo apreté el cabo y sentí, como entonces en el muelle, que una vida se decidía en el pulso de 3 dedos. La lancha dio un salto. Algo golpeó por debajo, la navaja tintineó en el banco y cayó en mi regazo, caliente como si hubiera estado al fuego. La agarré, y fue como tomar la mano de alguien que vuelve con fiebre. «Elena», dijo una voz desde muy adentro de mí, «si no alcanzo, déjame aquí». Abrí la boca para responder, pero el mar rugió de tal modo que mis palabras se quedaron sin sitio. «A popa»,
El bichero chilló, la sombra se rompía en tiras como film viejo. El claro, humillado, tiró de golpe. La proa viró hacia estribor contra mi voluntad y vi, horrorizada, como la niña, ese resto que pide nombre, caía al interior de la lancha sin ruido, sentándose despacio en el piso, con los pies colgando, exactamente como en mi sala. Me miró sin parpadear, y el motor, por primera vez, dudó de qué lado estaba su chispa. La niña no hizo ruido al caer en la lancha, y sin embargo el silencio cambió de forma, como si hubiera entrado un cuarto nuevo en una casa conocida. Se sentó con los pies colgando, los talones golpearon el piso 1, 2, 3 veces, y el motor perdió el pulso. Don Rubén masculló, giró el acelerador y la restinga respondió con un tirón. No la mire, dijo. Lo que quiere es nombre, y usted lo guarda. La niña me observó con mis ojos de 11 años. Alzó una concha blanca y la hizo sonar contra el banco. Dime cómo me llamo, pidió. No bautizo lo que viene pidiendo puerta, contesté, y el rosario me cortó la muñeca como hilo vivo. A estribor, el claro abrió un espejo. En él yo estaba sola, joven, la tentación era un cuarto tibio. No crea imágenes que no pesan, gruñó Rubén. Póngale plomo a su memoria. Me alargó un plomo con cuerda. Apreté la espiral del mango de la navaja. La niña inclinó la cabeza. El cabello no chorreó. Él dijo que yo era la casa sin puertas, susurró. Que tú ibas a abrir. El falso Javier avanzó por la línea del agua como sobre muelle invisible. Ya había aprendido el ritmo del mundo. Ven, Elena, dijo. Te traje tu paz. Mi paz no viaja en boca ajena, respondí. Entonces el claro hizo su juego. Del espejo emergió Javier, mojado, con la espiral quemada en su navaja. Su voz salió limpia. No me pierdas otra vez. Di un paso sin querer y la niña agarró mi falda. Sus dedos fríos dejaron calor prestado. Dime mi nombre y te suelto, prometió. Recordé a mi madre, lo que no nombras no te posee. Respiré y dije, te llamas nadie. La palabra cayó con peso. La niña parpadeó, el espejo de estribor se arrugó y el falso Javier me leyó los labios. Nadie, repetí. Nadie entra en mi casa. Rubén rió sin alegría. Buen bautismo para el mar. El negro de babor tomó impulso y el motor volvió a latir. La niña apretó la concha, en el borde brilló mi espiral antigua, y supe que quería firma. No te la doy, dije, y con el canto de la navaja raspé la espiral, como quien borra una inicial de tumba. El claro siseó, el espejo perdió nitidez y el Javier del reflejo sonrió tarde. Estése, ordenó Rubén. A la de 3 metemos proa a casa. El falso Javier probó su anzuelo. Te prometí una casa con puertas hacia adentro. Yo elegí que mi casa fuera mi cuerpo, dije. Entra quien yo respiro. Conté. 1, 2. En la tercera, la niña soltó mi falda y su voz cambió. Jugábamos a las gaviotas, dijo. Me encadenaste el tobillo con un brazalete de hilo. La punzada me partió el pecho. Era verdad, lo había tejido a los 11 para no perderme. Eso también se llama nadie, dije. No era de ningún muerto. La niña me miró como si al fin pesara. El claro retrocedió y el negro avanzó. Ahora, gritó Rubén. Empujé la proa y la lancha mordió la ranura oscura. El falso Javier se quebró por la cintura y cayó sin agua. La niña, ya liviana, se volvió humo frío y atravesó la borda, buscando su hueco. La restinga crujió asentándose. El espejo se deshizo en harina pálida. Apreté la navaja, la espiral del mango estaba tibia. Si eres tú, alcánzame en la orilla, dije al mar, sin regalarle mi nombre. El motor agarró hondo. Rubén tenía los ojos enrojecidos por sal antigua. Nos vamos, dijo. Lo que no nos siga ahora, no nos seguirá. No le creí del todo, pero el faro dibujó un camino firme hacia la costa y, por primera vez en años, pensé que quizá el peligro sabía perder. Regresamos siguiendo la estela del faro como quien lee un rezo al revés. El motor de don Rubén golpeaba abajo, firme, y aún así yo sentía a mi espalda el hueco de una respiración que no alcanzaba a mojar. No hable hasta tocar arena, dijo él, y metió la proa en el canal del muelle viejo. El puerto dormía como un animal cansado, soga sobre pilas, boyas rompiendo un sueño de gasoil. En la escalinata, el oficial joven de la comisaría fumaba a escondidas.
Al vernos, aplastó el cigarrillo con el tacón y fingió que patrullaba. ¿Todo bien, señora Elena?, preguntó con esa cortesía de quien teme contagiarse de lo que no entiende. Mejor que antes, respondí, y no dije nada de la restinga. Mientras caminábamos hacia la calle del Faro, oí detrás de nosotros 3 toques sordos, madera contra madera, el oficial no. En la primera esquina, Rubén me detuvo. Desde aquí va sola. Y no olvide, lo que pide nombre, pide casa. Me puso en la mano la caracola blanca con mi espiral minúscula. Si lo escucha de verdad, soplará por aquí. Apreté la concha, estaba tibia, como si guardara un aliento viejo. En casa, el porche goteaba sin estar mojado. Pasé el pie por el umbral sin pronunciar mi nombre, cerré, eché el cerrojo y dejé sobre la mesa la navaja, el rosario, la caracola y el trozo de brazalete que quedaba. La botella, rota, había quedado en la lancha, mejor. Lavé el piso con agua salada y dibujé con tiza un arco frente a la puerta. En el espejo del pasillo, un dedo invisible había escrito casa, limpié con vinagre hasta que el vidrio chilló. Abrí la alacena de la cocina y saqué la caja alta de metal donde guardaba los diarios viejos. Busqué el de los 11 años. Estaba allí, húmedo, con una hoja faltante. En su lugar, un rectángulo de sal seca, cristalizada. Sobre la sal, una espiral al revés. Preparé una olla con agua y sal gorda. Cuando hirvió, arrojé la sal cristalizada, el rectángulo, y el vapor salió con olor a alga y querosén. El fijo sonó, dejé que sonara 3 veces. Al cuarto tono, escuché mi propia voz. No me pierdas 2 veces. Colgué sin respirar. En la sala, las 2 huellas pequeñas reaparecieron, pero esta vez no miraban a la puerta, sino al dormitorio. Fui hasta allí. En mi mesa de noche, el reloj de cuerda que fue de mi padre marcaba 23:14, aunque yo lo había detenido a la tarde. Lo guardé en el cajón y puse encima la caracola. Si eres tú, sopla, murmuré, y me quedé inmóvil. Un airecito mínimo, como de niño riéndose por la nariz, cruzó el borde. No te creo todavía, dije, pero mis ojos se llenaron de agua que no era de mar. Me serví té negro con el pulso chueco. Recordé la frase de Rubén, ponga plomo a su memoria. Extendí sobre la mesa un mapa de la costa. Marqué con lápiz la hendidura de Punta Sombra, la restinga, el muelle y mi casa, y tracé una línea entre los 3 golpes y las horas. La cuenta era precisa, 23:14 el llamado, 3:14 la repetición, 5:14 la cita que yo no había querido oír en la marea de anoche. Quedaban 2 horas para el siguiente turno. Necesitaba convertir mi casa en una negativa. Cubrí los espejos, apagué el televisor, tapé el sumidero del fregadero con un tazón invertido y escribí nadie en la cara interior de la puerta con tiza. Puse sal en los alféizares, dejé el rosario atado a la muñeca, la navaja al cinto, la caracola en el bolsillo del delantal. Cuando estaba por sentarme, tocaron. 3 veces, el tercero carne y madera. No abrí. Empujaron un sobre por debajo. Dentro, una foto que creí quemada, Javier joven, yo con trenzas, el brazalete azul nuevo. En el dorso, 2 palabras torcidas. Ven sola. Reí sin voz. Nadie va sola cuando el mar se acuerda, dije para mí. A la medianoche, el viento metió olor a soga mojada. Recorrí la casa sin pronunciar puertas. En el cuarto vacío, el aire se volvió denso, la cortina se infló hacia adentro, como si alguien exhalara detrás. No te nombro, dije, y la sombra se aflojó. A la 1:30, el fijo volvió a sonar. No lo atiendas, me rogué, pero descolgué, solo el rumor del mar, aislado, y un golpe, y otro. Te prometí una casa con puertas hacia adentro, dijo la voz con la cadencia correcta, sin retraso. Sentí un dardo de verdad clavarse en un recuerdo. Coloqué la caracola en el auricular, la voz cruzó y quedó encerrada en el cuenco, pequeña. Tapé la boca de la caracola con el pulgar. Si eres tú, te llevo a tierra, susurré. A las 2:40, salí. El cielo tenía ese brillo sucio previo a la marea viva. No miré la playa, tomé la calle del Faro hacia el muelle. El oficial dormía en su patrulla, la gorra sobre los ojos. Bajé la escalinata con pasos de mujer vieja que ya decidió algo y, al tocar el último peldaño, el mar me devolvió 3 golpes. No dije mi nombre. Dije mi apellido, como mi madre cuando regañaba al miedo, Duarte. El eco pegó en las tablas y volvió firme.
En el extremo del muelle, donde la madera recuerda los pies por décadas, me detuve. Puse la caracola en la baranda, el rosario sobre la mano, la navaja lista. Si eres tú, sopla por aquí, repetí. El cuenco vibró, leve, y una voz que era la suya y no la suya dijo desde muy adentro: no me pierdas otra vez. Entonces dame algo que no pueda inventar el agua. El silencio pesó. Luego, muy suave, como un hilo de anzuelo saliendo de una herida, la voz añadió, debajo del brocal, querosén. Cerré los ojos. Te espero en el ritmo que no copia nadie. Y me quedé allí, contando las 3 respiraciones del mar, mientras detrás de mí el muelle crujía con un paso que aprendía a ser humano. El muelle respiraba conmigo, 3 tablas crujían, pausa, otras 3, como si la madera recordara nuestras idas y venidas de una vida entera. Coloqué la caracola contra la baranda, el ojal mirando al mar, y apoyé el pulgar para no dejarla hablar sin permiso. Duarte, me dije, como quien se mete dentro del apellido para no ser tragada por el nombre. A mi espalda el paso insistió, aprendiendo la cadencia humana por imitación. Toc, toc, silencio, toc. Erraba una sílaba, como quien tararea una canción que no vivió. Si eres tú, corrige el compás, murmuré sin volverme. El aire cambió de olor, menos gasoil, más algas secas, como ropa mojada guardada en un baúl. El tercer golpe se acomodó al ritmo, y aún así supe que faltaba la tos diminuta con la que Javier siempre remataba el esfuerzo. La caracola vibró, dentro, la voz muy pequeña dijo: no me pierdas de nuevo. Dame algo más, pedí, algo que mi miedo no invente. La respuesta llegó con prisa, casi ofendida, en la pared de la cocina, detrás del azulejo roto, mi primer diente. Cerré los ojos y vi a Javier levantándome en vilo, enseñándome el hueco de niño como trofeo. Yo guardé ese diente un invierno entero dentro de una caja de galletas. Nadie más lo supo. Eso sí es tuyo, dije, y el muelle crujió de alivio o de celos. El paso detrás se detuvo. Elena, dijo una voz a mi altura, perfecta, ni anciana ni joven, con una ternura impostada, ven sola. La palabra sola olía a espejo. Aflojé el pulgar de la caracola y soplé hacia adentro, como quien infla una vela. Te llevo en esto hasta la puerta, prometí al mínimo, pero no te saco del cuenco sin tierra bajo los pies. El mar respondió con 3 toques, el tercero fue carne y madera. Duarte, repetí, y por fin me di vuelta. El muelle estaba vacío salvo por una figura de hombre a 5 metros, quieta, con los brazos sueltos como sogas, no proyectaba sombra en la tabla correcta, su oscuridad caía a un lado, a destiempo del faro. A su altura, a ras de agua, la niña se asomó de costado, como una hoja pegada al costado de un bote, y apoyó el mentón en el borde del muelle sin mojarlo. Dime mi nombre, pidió en un hilo dulce. Te dije que te llamas Nadie, respondí, y la madera bajo sus manos se astilló como si la palabra pesara. El hombre dio un paso, y el muelle imitó ruido de botas sin que él llevara calzado. Te prometí una casa con puertas hacia adentro, dijo, y ahora sí escuché la tos mínima después del tercero golpe, casi perdida. Esa tos es mía, dije en voz alta, pero el aire que la trae no. Me acerqué 2 tablas, la caracola apretada contra el pecho, el rosario marcándome el pulso. Si eres tú, dime qué quería decir, 3 y silencio, cuando discutíamos. Hubo un parpadeo, un pestañeo torpe, como si aprendiera a usar los ojos. ¿Qué hablaríamos mañana? Sonreí con tristeza. Que yo callaría primero para no herirte. La sombra vaciló. La niña replicó, impaciente, dime cómo me llamo o me lo llevo. No se lleva lo que tiene apellido, contesté, y el faro dibujó mi perfil sobre el agua un segundo, entero. Entonces hice lo que mi madre habría hecho, saqué del bolsillo un puñado de sal gruesa y marqué una línea a lo largo de la baranda, de poste a poste, y en medio, con la punta de la navaja, tracé mi espiral, esta vez hacia adentro y hacia abajo, como desagüe. Mi casa llega hasta aquí, dije al mar y a lo que lo imitaba, de aquí en adelante, todo se llama calle. La niña mostró los dientes, no del todo puestos en la encía, y el hombre, la cosa con su voz, dio otro paso. Sentí detrás de mí un movimiento. El oficial joven había subido la escalinata sin hacer ruido, quizá por casualidad, quizá por vergüenza. Señora, dijo. Váyase, ordené sin mirarlo. Si oye 3 golpes, haga uno solo. El chico obedeció por miedo o por instinto,
Golpeó una vez la baranda con la porra, y el compás falso se desarmó como un nudo mal hecho. La figura tembló. La sombra llegó tarde, torpe. Aproveché ese descuido para apoyar la caracola en la madera, boca hacia el mar, y hablé al cuenco. Ahora. Soplé, no aire sino una palabra que no repito aquí, que mi abuela me enseñó cuando el gallo cantaba de espaldas. El cuenco se calentó en la palma y, por primera vez, oí a la niña toser como quien traga agua. Nadie, le dije, no te nombro en mi umbral. El hombre intentó adelantarse, pero la sal crujió como brasas, y sus pies aprendidos rehusaron cruzarla. Tráelo en ese cuenco, dijo con la cara de Javier, casi suplicante. No te llevo a ti, respondí con una calma que me sorprendió, llevo lo que pesa. Toqué el borde de la caracola con la cruz del rosario y el cuenco dejó de vibrar, como si hubiera encontrado mesa. Mañana, cuando la tierra sea tierra, abrimos y corresponde. Dije mañana para posponer al mar. El faro encendió la última vuelta de su ojo. El oficial, pálido, hizo el golpe único otra vez. La figura aflojó como un traje colgado. La niña, sin nombre, resbaló hacia abajo buscando espejo. Yo recogí la caracola y, con paso de mujer vieja que ya aprendió a decir no, crucé el muelle hacia la calle del faro. No miré atrás. Detrás, la madera imitó mis pasos a destiempo, torpe, como quien repite una oración en idioma prestado. Caminé hasta casa con la caracola apretada en el pecho y el apellido en la boca como un hueso. Duarte, Duarte, para no regalarle al aire la sílaba que me abre. Al cerrar, el olor a soga mojada se disolvió en algo más seco, polvo de sal vieja. Fui directo a la cocina, aparté la mesa, palpé el azulejo flojo junto al fogón y, con la navaja, hice palanca. El azulejo salió con un quejido mínimo. Detrás, el hueco. Metí la mano y saqué la caja de galletas abollada de entonces. El metal estaba helado. La abrí. Dentro, envuelto en un trapo que todavía olía, leve, a querosén, estaba el diente de leche de Javier, minúsculo, amarillento, con una muesca que yo misma le hice con aguja para que no se pierda en la casa, juego de niños que ahora parecía conjuro. Debajo del diente había un hilo azul reseco, no el brazalete, apenas un resto, como si el mar hubiera querido completar un recuerdo y no supiera coser. Acaricié el diente con la yema del índice. Pesaba. No era espejo. Aquí sí estás, dije al vacío, y la caracola vibró un poco, conforme. Guardé el diente otra vez, cerré la caja y la dejé sobre la mesa como quien apoya un argumento. Cubrí el desagüe del baño con el tazón invertido, no quería puertas abajo. Repasé los alféizares con sal y escribí nadie en la cara interna de todas las puertas, como si pudiera enseñarles a negar. Afuera, la noche cambió de tono y los perros del barrio ladraron hacia distinto sitio a la vez. Miré el reloj. 3:08. Quedaban 6 minutos para el turno malo. Me senté en la silla del comedor con el rosario en la muñeca y la navaja abierta sobre el mapa de la costa. La casa respiró hondo, tomó aire para algo. A las 3:14 exactas sonaron 3 golpes, ahora vidrio contra vidrio, desde el espejo del pasillo. No me levanté. No hay puerta en el espejo, dije. El cuarto golpe fue en la bañera. Corrí. El tazón vibraba, intentado levantarse solo. Apreté con la mano y sentí debajo un empuje frío, inteligente, que buscaba el nombre de mi casa por el agujero. Nadie, dije, y el empuje se dio como si el agua recordara gramática. Volví a la cocina. En la mesa, la caja de galletas estaba un dedo corrida. La abrí de nuevo. El diente seguía, pero la muesca no, lisa, como nueva. El hilo azul había absorbido humedad y olía a alga. No copies lo que pesa, advertí en voz alta, sin saber a quién. La caracola, en el bolsillo, respondió con una vibración breve, casi una risa. Si eres tú, sopla. Un airecito mínimo cruzó el cuenco. Mañana, dije, cuando la tierra sea tierra. A las 3:30, el fijo llamó. Descolgué y apoyé la caracola en el auricular. La voz, encerrada en el cuenco, dijo bajito, debajo del brocal. Ya lo vi, respondí. No vuelvas por el desagüe. Colgué. Caminé la casa hasta el alba como una guardia sin cuartel, repasando tiza y sal, pensando en la restinga como en una línea dentro de mí, a un lado lo que promete, al otro lo que duele pero agarra. Cuando la primera claridad ensució la ventana, me vencí en la silla y cerré los ojos apenas. 1 minuto.
Al abrirlos, la luz era lechosa y en el espejo del pasillo había letras hechas con dedo mojado que no eran mías. No es tuyo. Me acerqué en seco. Debajo, una espiral al revés. ¿Qué cosa no es mía?, pregunté, y la casa me devolvió silencio, salvo por el reloj antiguo del dormitorio marcando 23:14 a plena mañana, empeñado en su hora. Fui por él, lo detuve otra vez, puse la caracola encima. No le respondas a lo que habla en plural, me dije. En la cocina, sobre el mantel, la caja de galletas estaba de nuevo cerrada y seca, como si la noche no hubiera tocado nada. Dudé un segundo antes de abrir. El diente de Javier seguía allí, con su muesca, pesado, cierto. Al lado, apoyado con cuidado que no era mío, otro diente idéntico, más pequeño, con una muesca torpe en el borde. Lo reconocí como se reconoce una cicatriz vieja sin pensar. Era mío, el que perdí a los 7, el que enterré con mi madre al pie del limonero de la casa que ya no existe. No podía estar. Me mareé. Eso no es tuyo, repetí el espejo, y supe que no hablaba del diente, hablaba de la historia. El mar, lo que imita, no solo quería mi nombre, quería reescribir nuestros restos, confundirme los pesos, reclamarme la niña que no tuve, la que a veces soñé con Javier cuando el mundo todavía estaba fresco. Cerré la caja de golpe, respiré hondo, hice una cruz sobre la tapa con sal. No te quedas con lo que no enterraste, dije. Salí al porche. La playa tenía la calma sucia de después de la pelea. En la arena, alguien había escrito con rojo viejo 3 palabras y un dibujo: ven con nadie, y una casita sin puertas. Sentí el miedo treparme como marea hasta la garganta. No voy sola, dije, ni con espejos. Tomé la caja, la caracola y la navaja. Fui hasta el brocal del patio. Levanté la piedra. Debajo, seco, un nido de hojas, y en el centro, una moneda de cobre que Javier había puesto el mismo día del diente, nuestra broma de fortuna. La tomé. Estaba tibia. Hasta aquí la tierra, de aquí el mar, dije en voz baja, y supe que la última palabra no la daríamos en mi cocina ni en la restinga, sino donde empezó el anzuelo, en la casa sin puertas del dibujo, que no existe en los mapas y sin embargo está en la costa. Al levantar la vista, en el muro junto al portón alguien había dibujado una flecha de sal apuntando hacia el norte. La sal no dibuja sola. Cerré la reja, me até el rosario, guardé los dientes y la moneda en la caja, colgué la caracola del cuello. Duarte, me dije una vez más, y eché a andar, sabiendo que cada paso me iba a pedir el nombre como peaje. Seguí la flecha de sal hacia el norte por la franja de arena dura donde las ruedas de los botes dejan cicatrices. Llevaba la caja de galletas apretada contra el costado, la caracola colgando al pecho, el rosario atado a la muñeca y la navaja en el cinto. No dije mi nombre, dije mi apellido, corto, seco, Duarte, cada tanto, para que el aire no me probara. El sol nacía turbio detrás de una veladura gris. A esa hora la playa tiene ojos. Cangrejos asoman como miradas. Cada tanto aparecía otra marca de sal en las piedras, flechas que nadie había dibujado y sin embargo estaban. Al pasar frente al viejo varadero vi al oficial joven, ojeroso, apoyado en la baranda. Me vio y abrió la boca para preguntar algo. Levanté la mano sin detenerme. Si oye 3 golpes, haga uno solo, repetí, y el chico asintió como si acabara de aprender un idioma. Más adelante, la costa se volvió más agreste, rocas volcadas, matorrales bajos, restos de redes. Entonces la vi, la casa sin puertas. No era una casa, más bien el esqueleto de un galpón de salazón que había perdido todas sus hojas de madera. 4 muros con huecos y techo de chapa a medias. El viento atravesaba las paredes como si no existieran. En la pared sur, alguien había dibujado con carbón una espiral grande que giraba al revés. Me detuve a distancia. Mi casa llega hasta mí, dije, y marqué un arco de sal en la arena antes de cruzar. Dentro, el olor a soga vieja, yodo y madera calentada por tormentas. En el centro del piso de tablas, una mesa de almacenaje con las patas envainadas de salitre. Encima, un dibujo hecho con hilos azules formando una casita sin puertas, y en el dintel, 3 gaviotas bordadas. La niña estaba allí, sentada en el borde de una ventana sin marco, los pies balanceándose hacia el vacío. No chorreaba. Sonrió con mis dientes de niña. Llegaste sola, dijo. Nadie llega sola cuando el mar se acuerda, respondí, entrando despacio. Del otro lado, en la abertura que miraba a punta sombra, vi la sombra atrasada del hombre antes que al hombre.
Llegó medio segundo después, con la cara de Javier aprendida mejor que ayer. Hiciste buen camino, dijo con su voz bien abrochada. Ahora pon la caja y escucha. Apoyé la caja de galletas sobre la mesa, pero no la solté. Si eres él, dime que me gritaste desde la playa la vez que casi me lleva la resaca. Que te dejes ir para que te devuelva. Sonreí breve. Dijiste, patea la muerte, punto. La sombra titubeó, como si tropezara por dentro. La niña metió la mano en el dibujo de hilos y lo levantó como red. De entre las gaviotas bordadas cayó una concha blanca con mi espiral. Era idéntica a la de mi cuello. Firma, pidió. No con la navaja, raspé en la mesa mi espiral hacia adentro, como sumidero. La casa respondió con un quejido y, por debajo de las tablas, subió un soplo frío. No abras puertas abajo, me dije. Coloqué la caracola al lado del diente de Javier, abrí la caja y saqué la moneda de cobre, la puse entre ambos, como plomo para la memoria. Pesá con esto, le pedí al aire. El hombre dio un paso, la sombra lo alcanzó tarde. Te traje lo que falta, dijo, y del hueco de su mano apareció el brazalete azul, entero, goteando sin mojar. Te falta esto. El brazalete me quebró un recuerdo, el verano en que atamos el tobillo para no perdernos. La tentación fue una puerta tibia. Eso se llama nadie, dije, mirando a la niña. No era de ningún muerto. Ella inclinó la cabeza, ofendida, y el hilo del brazalete se deshizo en sus dedos como espuma seca. Entonces, sin aviso, el piso golpeó 3 veces desde abajo, madera contra madera, y el tercer golpe fue carne y madera. Una tabla se arqueó, por la endija asomó un brillo húmedo, un anillo. El mío, el de bodas, con la muesca que le hicimos junto al fogón. El anillo trepó solo, como si un dedo invisible lo empujara. La voz de Javier, esa que sí conocía, me atravesó desde algún lugar que no era garganta. No me pierdas 2 veces. La sombra atrasada sonrió. A destiempo. Abrí, dijo la cosa, señalando la tabla. Es tuyo. Sentí el mareo de la restinga en el estómago, el claro a un lado, el negro al otro. Con la navaja, marqué una cruz de sal en la junta y apoyé la caracola, boca al hueco. Si sos vos, sopla por acá, dije, y decía algo que el agua no recuerde. El anillo tembló, pero no cayó. El aire en el cuenco hizo un ruidito mínimo, como la tos de Javier después de 3 golpes. Pata chica, dijo la voz, pequeña, desde la caracola. La niña chasqueó la lengua. Eso ya lo preguntaste. No cómo se llamaba, respondí, sino cómo caminaba en la arena cuando no había viento. Hubo un segundo de vacío. La caracola vibró y dijo, con la cola en zigzag, para parecer 2. Yo sola sabía eso. Tragué. Bien, susurré, y el anillo subió un poco más. La sombra intentó adelantarse, la sal crujió, le quemó los pies aprendidos. Te vino a buscar, dijo. Abrí. Miré a la niña. Decime tu nombre. Pedí por primera vez. Ella sonrió tan dulce que dolió. Decilo vos. Comprendí el precio. Si nombraba a la niña, abría toda la casa hacia abajo. Si no nombraba, quizá el anillo se volvería espejo. Cerré los ojos y vi el mapa de la costa, la línea de mi pulso entre el negro y el verde, la navaja caliente, el diente con muesca, la moneda. Abrí los ojos, agarré la caja y la caracola, y dije muy despacio, no a la niña, sino a la tabla que latía, te saco si venís por arriba. Por abajo, no entra nadie. El anillo vibró como una brújula. Entonces, desde fuera, el viento cambió y trajo 3 golpes distintos, no de mar, metal contra metal, el claxon de una lancha, la voz de don Rubén rompiendo el aire, doña. La casa entera se tensó como cuerda. La sombra atrasada se lanzó hacia mi espiral, la niña infló los pulmones de espejo. Yo clavé la navaja en la junta de la tabla que mostraba el anillo y con todo lo que me quedaba de mujer vieja, hice palanca. La tabla se dio con un alarido húmedo y el anillo saltó a mi palma como un pez que reconoce cubo. Era el mío, la muesca hecha con clavo la noche del fogón, una raya oblicua que corta la luz como recuerdo. Lo apreté tan fuerte que la alianza me mordió la piel, la sangre salió en lunares mínimos, rojos, honrados, y por un instante temí que el mar confundiera ese rojo con su escritura. La niña aspiró, hinchándose sin aire, como si fuese globo en manos de cumpleaños. El hombre, la cosa,
Se abalanzó hacia la espiral que tracé sobre la mesa, su sombra llegó tarde, tropezando como en sueño. Afuera, el claxon de don Rubén reventó la mañana, 3 llamados cortos, metal contra metal, la única música que la costa reconoce como rescate. «Doña», gritó, y la casa sin puertas pareció anudar sus huecos. Por arriba, le dije al anillo, y lo pasé por la cadena fina del rosario hasta colgármelo en la muñeca, con los nudos de mi oración haciendo de guardas. La caracola vibró al verlo. Dentro, la voz pequeña dijo solo una palabra: «Aquí». La cosa con mi Javier en la cara sonrió como madera pintada. «Te falta ponerlo en su sitio», dijo, mostrándome la abertura de la tabla, boca hacia abajo, hambre hacia adentro. «Debajo está segura». «Debajo comen nombres», respondí, y barrí con salendija abierta hasta que crujió como brasa húmeda. El humo de la sal hirió los ojos de la niña. Por primera vez parpadeó, un gesto humano mal aprendido. En la mesa, el dibujo de hilos azules quiso crecer como red viva y la detuve con el filo de la navaja. Un corte, otro, y las gaviotas bordadas se deshilacharon en plumas de hilo, sin vuelo. «No abras puertas abajo», repetí en voz alta para que la casa lo memorizara. Del vano que mira a punta sombra entró una racha que olía a gasoil y amanecer, y con ella el rumor obstinado del motor de Rubén acercándose por la restinga chica de los días en calma. «No nos vas a llevar en frase», dijo la cosa, clavando los ojos en mi boca. Me tapé los labios con el dorso de la mano, la de la alianza, la sangre seca hizo de sello. «Mi casa viaja conmigo», murmuré, y la frase me sostuvo el peso. La niña bajó del alféizar de un salto leve, quedó frente a mí con mis ojos de 11 años y dijo despacio, como probando dientes: «Dime, ¿cómo me llamo?». El mundo esperó. Oí los cangrejos debajo de las tablas. Conté sus pasos de pinza para no contestar. Desde afuera, 3 golpes más, esta vez madera contra madera, el casco de Rubén dando al pilotín. «A la de una, salga al claro», gritó. «La tengo». No era el claro de la restinga, era luz de día, verdad sin promesas. «Una». La niña pegó su frente a mi pecho. Estaba fría, pero la piel alrededor ardió como cuando una fiebre quiere quedarse. «2». La sombra atrasada del hombre saltó por encima del dibujo cortado, pero la sal, obediente, subió como colmena en los pies aprendidos. 3. Metí la caracola y la caja en la bolsa, me colgué el anillo con el rosario a la altura del pulso, cerré la navaja contra la palma para no dejar filo suelto y corrí hacia la abertura que da al sur. La niña me tomó del delantal, tiró con fuerza de animal pequeño. «Nadie», dije mirándola sin pestañear, «nadie entra si yo salgo». Se aflojó, herida por el bautismo que no quería. Aprovechando ese mínimo, crucé el umbral de la casa sin puertas y el aire de la playa me lamió la cara con sal de domingo. Rubén estaba con el bote nariz arriba, una pierna en el agua, la otra en la arena, el bichero en alto. «Aquí, doña». Detrás de mí, la cosa pronunció mi nombre tal como lo decía Javier cuando me lo decía a solas, con ese resbalón en la N que me partió el pecho en 2. Me tambaleé. «Duarte», me ordené, fuerte, y esa seca sílaba me recogió del piso. Corrí los metros que faltaban, el motor tosió gratitud. Subí de un salto, Rubén me agarró desde el bíceps viejo como quien iza red con pez adentro. La proa se viró sola hacia mar afuera. «Al muelle», vociferó él, y metió gas. La casa sin puertas quedó atrás, y sin embargo sentí que venía con nosotros, como si la hubiéramos despegado de la arena y ahora flotara un poco por encima de la borda. «No mire», dijo Rubén. «Si mira, la invita». Obedecí tarde y vi apenas un borde, la niña en el vano, inmóvil, con la concha blanca en la mano abierta. Sobre el borde brillaba mi espiral antigua, la primera, la inocente. Cerré los ojos con rabia y pena. «No es tuya», me dije, «es espejo». El anillo, pegado al rosario, latió contra mi muñeca como un corazón enseñando ritmo. 3 y silencio. Lo seguí con la respiración hasta que la costa cambió de ángulo y el muelle viejo apareció como promesa. «Hoy la tierra será tierra», dije en voz lo bastante alta para que el mar oyera su derrota parcial. «Después veremos a quién le pertenece cada resto». Rubén me miró de reojo. «Trae algo adentro, ¿verdad?». Levanté la muñeca con el anillo y la cadena de cuentas. «Traigo lo que pesa». Él asintió, satisfecho con la palabra. «Entonces aguanta». A popa, algo golpeó el agua sin mojar, un rebote de espejo intentando subirse al mundo.
No suelte nombres, insistió. No los tengo en la boca, respondí, y por primera vez desde el primer día sentí que era cierto. Entramos al canal del muelle con el motor resoplando como pecho viejo y fiel. El faro, ya pálido, marcaba la madera con un ojo cansado. Tierra es tierra si la pisa con nombre guardado, dijo don Rubén, y yo asentí, apretando la muñeca donde la alianza colgaba del rosario como si fuese un peso que me mantuviera adentro del cuerpo. En la rampa había vida de mañana, 2 pescadores desenredando sogas, la mujer de la lonja barriendo escamas, el oficial joven fingiendo oficio con una libreta que temblaba. Al vernos, bajó corriendo. ¿Necesita ayuda, señora Elena? Sostenga solo esto, dije, y le puse en la mano la caja de galletas con los 2 dientes y la moneda. Si oye 3 golpes, haga 1. Me miró sin entender, pero obedeció, el buen idioma del miedo. Subí del bote con paso corto, cuidando que la alianza no golpeara el metal. Cada tintineo podía parecer palabra al agua. ¿Y ahora? Preguntó Rubén. Ahora lo entierro para que pese de una vez. Caminamos hasta el extremo del muelle donde la madera recuerda mejor. Allí, a la altura del viejo poste marcado con un número borrado por décadas de sal, me arrodillé. Saqué de la caja la moneda tibia, el diente de Javier con muesca, el mío pequeño, falso o rescatado, no lo sabía, y los besé con rapidez de madre que teme despertar a un niño. Esto no vuelve al mar, dije, y la madera crujió como si asentara. Abrí con la navaja una astilla en la tabla, una boca seca y honorable. Metí adentro los 2 dientes y la moneda, eché sal, cerré con el talón de la mano y tracé sobre la junta mi espiral hacia adentro. El muelle, satisfecho, aguantó el peso sin quejarse. «¿Y el anillo?», murmuró Rubén. «Este camina conmigo». Lo levanté hasta la frente y lo bajé a la altura del pulso. La alianza latió 3 y silencio. El oficial, pálido, se acercó con la caja vacía. Golpeé una vez cuando sentí algo. Hizo bien. Le di la caracola. Si sopla de verdad, esto suena. Él la llevó al oído con reverencia de iglesia. La mañana, entretanto, cambiaba de olor, menos gasoil, más pan tibio de la panadería del puerto. La vida insistía. Pensé que tal vez habíamos ganado patio, si no casa. Entonces llegó desde la calle del Faro el sonido equivocado, 3 golpes aprendidos, el tercero carne y madera. No venían del mar, venían de mi costa. Me giré. La casa sin puertas no estaba, pero su sombra, delgada como una lámina, se movía por la avenida de arena, pegándose a fachadas, probando entradas. No la mire, dijo Rubén. Si la mira, aprende la cara. Bajamos del muelle hacia el barrio con pasos de procesión. A cada esquina, el mundo hacía su parte. Una vecina tendía sábanas, el panadero abría, un perro olía un poste, todo con sombra correcta. La lámina, en cambio, iba a destiempo, colándose por paredes con dibujos de salviejos como agua. Al llegar a mi portón respiré como quien sube una cuesta. Abrí sin decir mi nombre, repetí Duarte para adentro. La sala estaba como la dejé, salvo por un detalle. Sobre la mesa, donde anoche había un mapa, había ahora una hoja nueva, seca, con mi letra. Leí sin tocar. Me fui con nadie. Vuelvo cuando digas. No era mi frase. Yo jamás me habría dejado firmar. La hoja olía a madera húmeda de galpón. «Quiere casa por vía de papel», dije. Con el canto de la navaja rayé la mesa en cruz. Puse la alianza encima, recité por dentro los nombres de mis muertos como quien llama asistencia y, por primera vez en días, pronuncié mi nombre entero en voz alta, sin temblar, pero solo para las paredes. Elena. El aire no respondió con eco de mar, respondió con mis pulmones. La lámina, al otro lado del vidrio, probó la ausencia de sonido y no encontró puerta. El oficial, en el umbral, golpeó una sola vez con los nudillos. «Todo bien». «Mejor». «¿Y si vuelve?» «Si vuelve, no encontrará lo que vino a buscar». Rubén señaló el reloj detenido. «Póngalo en hora, doña. Lo que no anda, se ofrece de espejo». Lo hice. El tic-tac corrió hacia adelante, humilde, obediente. La alianza se templó, apagando su fiebre. La caracola, en manos del oficial, dio un suspiro pequeño, no de mar, de hombre. «Entonces almuerce», dijo Rubén, cansado y tierno. «Hoy la tierra es tierra». Asentí. Pero antes de la sopa,
Abrí el cajón y guardé la navaja envuelta en un trapo seco. No se entierra el filo cuando todavía hay nombres buscando casa. Almorcé con el oído atento al tic-tac recién puesto en hora, como si cada segundo fuera un guardia en la puerta. La sopa sabía a tierra. Rubén se despidió con un gesto de viejo capitán y el oficial joven se quedó un rato en la vereda, jugando con la caracola como quien aprende a escuchar sin vergüenza. Cuando cerré, el silencio de la casa ya no fue hueco, pesó. Lavé el cuenco, barrí la sal usada, no se guarda sal fatigada, y abrí 2 ventanas para que el aire contara mis paredes. Me senté frente a la mesa rayada y desplegué el mapa otra vez. Con lápiz marqué un triángulo, mi casa, el muelle, la casa sin puertas. En cada vértice escribí una palabra que podía decir sin abrirme: Duarte, muelle, calle. Nada de nombres. Al lado, la alianza colgando del rosario marcaba compás de músculo, 3 y silencio. La caracola, sobre el mantel, no vibraba, dormía. Quise creer que eso era paz. Entonces hubo un sonido que no pertenecía al puerto ni al barrio, un golpeteo muy leve, no en la puerta, no en el espejo, sino en la pared entre la cocina y el dormitorio, como uñas cortas aprendiendo a pedir. Toqué la pintura con los nudillos. Detrás, otro toque, contestación. Aquí no hay huecos hacia abajo, dije, y el toque se desplazó, buscó la esquina, tanteó el zócalo. Fui por la tiza y escribí nadie en las 4 esquinas del cuarto. El sonido paró. Eso, me dije, no es mar, es la historia ensayando una entrada lateral. La tarde caminó hacia esa hora blanda en que la luz se acostumbra a la casa. Pensé en Javier, en si de veras había algo suyo en el cuenco o si todo era mi memoria con máscara. Saqué la caracola, la puse en la palma y soplé una sílaba sin nombre. El cuenco devolvió un airecito que olía a metal de muelle. No me pierdas otra vez, dijo chiquito, cansado. Trae un paso esta noche. No entres por abajo, respondí. Si vienes, que sea por la escalera de la calle. Guardé el cuenco en el bolsón de lona y salí. Necesitaba ponerle mundo a mis ojos para que no fabricaran espejos. Caminé la avenida de arena hasta la panadería. El panadero me dio un pan caliente de viuda, así llaman al pequeño que alcanza para uno, y me preguntó si el mar estaba raro. Más educado que antes, dije. En la esquina de la capilla encendí una vela a San Rafael, no por fe sino por método, la llama enseña corrientes invisibles. La vela quemó derecha, sin chuparse hacia adentro, buena señal. Regresé con el atardecer tendiendo un mantel naranja sobre la playa. El oficial joven seguía en la cuadra, me ofreció acompañarme. A la noche vuelvo al muelle, le dije, pero no diga a nadie. Ni a su nadie, bromeó con miedo, y ambos reímos porque el susto también pide alivio. En casa, pegué con cinta la caja de galletas por debajo de la mesa, quería que el muelle y yo siguiéramos hablando, y repasé la espiral grabada. El reloj marcó las 21:40. Me dormí sentada 5 minutos y soñé con la niña, no pedía nombre, masticaba hilo azul con calma de oficio. Desperté con una idea amarga y verdadera, si yo no la nombro, alguien más puede nombrarla. El mar siempre busca un padrino. Abrí el cajón, saqué papel y lápiz y escribí de mi puño: esta casa no bautiza. Lo pegué en la puerta, por dentro. Puse en el bolso el rosario con la alianza, la caracola, la navaja envuelta, un frasco con sal nueva, una cuerda corta. A las 22:50 salí hacia el muelle. La avenida olía a pan frío y gasoil, el viento había cambiado y venía del sur, limpio. El oficial me vio y no dijo palabra, caminó 10 pasos detrás como sombra buena. En la escalinata dejé que me adelantara, golpeé una vez y ve 3. Asintió. Abajo, el muelle respiraba con su madera vieja. Caminé hasta el poste donde enterré los dientes y la moneda. Apoyé la palma sobre la espiral, latió. Aquí pesa, dije. Coloqué la caracola en la baranda, boca al mar, y esperé la música de las 3. Vinieron, pero no iguales. El primero fue agua, el segundo madera, y el tercero no fue carne, fue una tos pequeña. El oficial, obediente, golpeó una sola vez. El compás falso cedió. Si eres tú, dije al cuenco, ven por la escalera. Desde la sombra de los pilotes subió un paso que no sabía mojar, aprendiendo, corrigiéndose con paciencia. Contuve la respiración. Vi la mano primero, mano con cicatriz en el nudillo, la del anzuelo aquel invierno, y luego el antebrazo con lunar de sal.
El rostro vino después, no rehecho, sino usado por años. Llevaba ojeras que yo conocía, y la barba desigual de los últimos inviernos. Puso el pie en la madera, y la madera lo aceptó con un quejido real. Elena, dijo, con la N donde duele. Tarde. Levanté la caracola. Di lo del brocal. Querosén, sonrió, ya sin prisa. Y sopla para adentro cuando digo Duarte. Soplé, la caracola cayó, saciada. ¿Era él o era lo mejor que el mundo tenía para devolverme? No lloré. Le tendí la mano y, antes de tocarlo, dije para mí, mi casa soy yo. Entonces Javier, el peso, no el espejo, me rozó los dedos y el muelle, satisfecho, se hizo un poco más largo hacia tierra. No lo abracé, primero pesé su sombra bajo el farol. La tenía a la medida de un hombre cansado, no a destiempo. El oficial joven, prudente, se apartó 2 pasos y fingió mirar el mar. En realidad contaba mi respiración. Vamos por la calle, dije, sin hablarle al agua. Javier, si era el peso, asintió con esa obediencia lenta que siempre tuvo cuando el miedo le enseñaba cortesía. Subimos la escalinata. A cada peldaño yo decía Duarte hacia adentro, como quien aprieta un botón secreto. No me pidió mi nombre, me miró las manos, el rosario con la alianza, la caracola colgando. Traes casa encima, murmuró, y la N me punzó como una astilla querida. Caminamos la avenida de arena. La noche se había vuelto de vidrio y el viento olía a pan frío. En una esquina, una señal mal pintada brilló con sal vieja, una flecha apuntando al norte. No la seguí. Abrí mi portón sin pronunciar nombres. Acá no se entra por abajo, le advertí, como si hablase con un niño. No vengo mojado, dijo él con media sonrisa de invierno. En la sala encendí la lámpara chica y marqué con sal el umbral. Cruzal si te pesa la planta del pie. La cruzó, la madera crujió con gusto, como reconociendo un peso que no había tenido en años. Sentate, indiqué, señalando la silla frente a la mesa rayada. No se sentó de golpe, pasó la mano por la marca de la navaja, leyó con los dedos. Te cuidaste sola, dijo, y no supe si era elogio o vergüenza. Fui a la cocina, partí el pan de viuda en 2 y le di la mitad. Come. La tierra prueba mejor con harina. Masticó despacio, sin hambre de espejo. Le alcancé una taza de té. Sopló con esa tos pequeñita de después de 3 golpes. El vapor le empañó los ojos. Decime algo que no pueda inventar ni el mar ni mi miedo, pedí, todavía de pie. Sonrió torcido. ¿Qué odias el olor a romero en las manos? ¿Que te gusta el querosén porque te acuerda del fogón? ¿Que Patachica caminaba en zigzag para parecer 2? ¿Que tu apellido te salva la boca cuando el nombre tiene fiebre? La frase me paró en seco. Me senté. Y que yo te prometí una casa con puertas hacia adentro y vos me corregiste. Mi casa soy yo, entra quien yo respiro, punto. Me quedé callada, oyendo el reloj nuevo trabajar. No me llames por mi nombre, pedí por costumbre. No vine a eso, dijo. Vine a que me devuelvas lo que es mío. Tardé un segundo en entender. Extendió la mano, no la mía, la derecha, con el nudillo cicatrizado del anzuelo. La alianza, dijo suave, mirando mi muñeca. Me puse de pie de golpe. El rosario vibró, 3 y silencio. Esta camina conmigo, respondí. Nos miramos como en los inviernos en que no había peces y la cama crujía de frío. No te la pido para llevártela al agua, dijo, te la pido para ponértela yo. La sala se encogió y se agrandó al mismo tiempo. Afuera, lejos, algo golpeó madera con madera, aprendiendo el compás. Si sos peso, podés ponerla sin anzuelo, dije, y solté el rosario. Me tomó la muñeca con dedos de carne que tiembla. El metal me tocó la piel y sentí un latido que no era el mío, o lo era hace 10 años. La alianza se templó. 3 y silencio, dijo él, y los 2 respiramos en ese ritmo hasta que el reloj pareció obedecer. Fue entonces cuando la sala cambió de olor, una hechura sorda, alga guardada, la infancia de un espejo. La luz de la lámpara hizo una vibración imposible en la pared del pasillo y allí, a la altura de mis ojos, apareció, sin mojar, la cara de la niña como pegada desde atrás. No pedía nombre, masticaba hilo azul con paciencia. No te acerques, dije en seco. Javier giró el torso y la vio. El gesto se le gastó un segundo, como si el miedo volviera a ocuparle los dedos.
Eso no es nuestro, dijo, por fin, en plural que me gustó. La niña levantó la mano con la concha blanca. En el borde brillaba la espiral primera, la inocente. Un golpeteo vino desde la pared, uñas cortas, ensayo de puertas laterales. Acá no se bautiza, dije, señalando el letrero que pegué por dentro. La niña sonrió sin dientes. El oficial joven golpeó una vez la puerta, obediente a su instrucción. Todo bien. Quédese ahí, pedí, si oye 3, haga 1. Se hizo un silencio de fibra. Entonces Javier, peso, deseo que no sea espejo, me miró largo y dijo, si esa cosa busca padrino, no lo va a encontrar en vecinos con miedo. Te lo va a pedir a vos. Si decís que no, va a pedirle al mar que te invente una razón. El aire se volvió un poco más fino. Abrí la caja de galletas pegada bajo la mesa, saqué la moneda y el diente con muesca, los puse entre nosotros. Esto pesa, dije. Esto es lo que tenemos. La niña dejó de masticar. Su boca se abrió como un brocal. Sentí el tirón viejo, esa restinga íntima entre lo que promete fácil y lo que duele pero agarra. Si sos Javier de verdad, dije, me ayudás a no nombrarla nunca y a enseñarle no a mi casa, sino al pueblo entero, a decir nadie, cuando se lo pida. Él asintió con una tristeza que conocía. Te acompaño en la guardia. Entonces ocurrió lo que me empujó al borde. De la calle entró la risa fácil de 2 borrachos y una voz clara de mujer dijo, sin saber a quién, «Ay, mira a esa nena en la ventana». Una palabra ajena, un bautismo sin querer. La niña giró la cabeza hacia el sonido como los perros cuando alguien le silba. Sonrió. El vidrio se empañó por dentro. La casa entera aspiró para aceptar un hombre que todavía no era. Yo me puse de pie con el rosario en la mano, la alianza latiendo, y dije fuerte, no a la niña, no al mar, sino a la calle, nadie. La palabra pegó en las paredes y volvió con peso. La risa afuera se cortó en seco. En la pared, la cara se arrugó como papel húmedo. Aún así, supe que la pelea no había terminado, la ciudad no sabía todavía decir que no en conjunto. Esta noche nos toca, dijo Javier, levantándose con el cuerpo real de un hombre cansado. Hasta el alba, 3 y silencio. Salimos a la vereda con el reloj marcando las 11:15, y el frío de la costa metiéndose por los tobillos como si quisiera aprender el paso. Javier me seguía medio paso detrás, su sombra cosida a la suela, humilde. El oficial joven iba por la otra acera con la porra lista para el golpe único. Toqué la campana de la capilla y el bronce respondió con una tos antigua. En la puerta puse un letrero con tiza, esta calle no bautiza. La mujer que había reído antes nos miró desde la ventana, avergonzada. Diga nadie si la llama, le pedí, y me obedeció con un susurro tembloroso que igual pesó. Caminamos casa por casa, dejando un hilo de sal en los umbrales, explicando el compás. Si oyen 3, den 1, si ven espejo, miren la madera, si el agua pide nombre, pregunten por el apellido. Algunos vecinos se persignaron, otros ofrecieron pan, uno sacó una botella de querosén por instinto de antiguos. La acepté, por si la memoria necesitaba arder. A medianoche el viento cambió. Vino del norte con olor a algas guardadas y a red recién lavada. La niña apareció primero en las vitrinas cerradas de la ferretería, masticando hilo azul despacio. No la nombramos. Un perro ladró sin eco. La sombra de la casa sin puertas cruzó la calle pegada a la pared, buscando letras. No la mire, dijo Javier con voz de hombre que aprendió de golpe a ser vigía. Mire el suelo. En el suelo, sobre el polvo de sal, una espiral diminuta se formó al revés y yo la pisé antes de que creciera. 3 golpes sonaron en seco en la esquina donde el viento hace remolino. El oficial respondió con uno y el compás falso se quebró. Seguimos. En la panadería, el panadero viejo nos dejó la llave del local y un balde de sal gorda. En la lonja, la mujer de las escamas alzó el cuchillo y dijo nadie como quien corta una soga. La ciudad, a su manera, aprendía. A las 01:40 la cosa con la cara de Javier se nos plantó en el medio de la avenida, impecable en su atraso mínimo, y dijo, dejen que la nena juegue, la casa necesita puertas para que la vida circule. No lo miré a los ojos. Mi casa soy yo, respondí, y los vecinos detrás, asustados, repitieron como un rezo, mi casa soy yo. La sombra dudó, buscando padrino en plural, no lo encontró. Entonces cambió de estrategia. En los teléfonos públicos sonó mi voz y, por encima, la de la niña pidiendo dime cómo me llamo.
El oficial iba descolgando auriculares y golpeando una vez cada caseta. El eco obedecía. A las 2:15, frente al varadero, la casa sin puertas se hinchó como vela, una lámina más densa, casi una pared. «Quiere quedarse», dijo Javier, cansado. Saqué la botella de querosén y rocié una línea ancha en el piso, de poste a poste, no para quemar la ciudad, sino para que la memoria tuviera olor. Encendí un fósforo bajo, humilde, y el aire entero recordó el fogón. La lámina retrocedió un paso, indecisa. El mar imita sabores, pero detesta lo que no puede beber. La mujer del cuchillo arrojó un puñado de sal al aire, los granos cayeron con sonido de granizo y la sombra, por un segundo, no supo dónde apoyar el pie. 3 y silencio, dijo Javier, y en esa pausa se oyó el motor viejo de don Rubén desde el canal, un latido de gasoil que ponía orden. «Trae la restinga adentro», murmuré, y sentí en la muñeca el pulso de la alianza. A las 3:14, puntuales como un mal hábito, llegaron los 3 golpes desde todas partes a la vez. Puertas, cascos de bote, vitrinas, tuberías. La calle podría haber cedido, pero el barrio, ya entrenado, devolvió un único golpe coral, seco, humano, sin espejo. El sonido corrió como un perro por la avenida y se metió en los huecos, expulsando el aire prestado. La niña se asomó entonces en la ventana de mi casa, no en la pared. Estaba dentro del vidrio como en una pecera, con la concha blanca en la mano. «Dime cómo me llamo», articuló sin voz. Sentí la tentación rara de adoptarla, de hacerle un sitio entre mis platos, de darle mi sopa de viuda, de coserle un tobillo al banco para que no se perdiera. Ese deseo era el anzuelo mejor hecho de la noche. «Nadie», dije, y mi voz quebró el vidrio sin romperlo, la imagen se hizo niebla. Javier me apretó el codo. «Queda la última vuelta», susurró. Esperamos el alba como se espera un hijo, contando respiraciones, midiendo el pan. Cuando la primera luz manchó de gris el borde del mar, la lámina buscó un último padrino en los techos, en los gallos, en el silbido de un borracho tardío. No lo halló. El faro, cansado pero fiel, dio la vuelta que separa la noche del día y, con ese giro, la casa sin puerta se plegó como papel mojado, la niña cerró la boca del brocal y el silencio volvió a ser silencio, no promesa. El barrio respiró. Algunos lloraron de pura tierra. Yo no. Me apoyé en la baranda de mi porche, miré a Javier, peso, no espejo, y dije, «Hoy enterramos lo que queda desatado». Él asintió con la tristeza útil de los que vuelven. Hoy la ciudad aprende a decir que no aunque le tiren de las trenzas. Y en mi muñeca, la alianza marcó 3 y silencio, como quien firma un acta. El alba nos encontró en el muelle como a quienes entierran un invierno. Juntamos a los vecinos en torno al poste viejo, la mujer de la lonja trajo un puñado de sal nueva, el panadero un mendrugo tibio, el oficial joven su golpe único. Javier, peso, no espejo, me dio la mano sin pedir nombre y yo asentí con el cuerpo. Mi casa soy yo. Abrí la caja de galletas y saqué lo que restaba de historia suelta, la hojita con letras ajenas, el hilo azul sin brazalete, la fotografía que el mar quiso desquemar. Esto no vuelve a escribirnos, dije, y con la navaja levanté una astilla honorosa en la tabla. Pusimos dentro los restos, la mujer arrojó sal, el oficial golpeó una vez, Javier susurró 3 y silencio, y yo tracé mi espiral hacia adentro como quien cierra una corriente. La madera respiró, debajo, nada tiró de nosotros. Caminamos a la playa. Don Rubén aguardaba en su lancha como un faro con manos. La restinga ya no necesita que la llamen, dijo, la traen puestos. Sonreí y miré el agua. Era agua, sin promesas. En la orilla, el sitio donde escribieron mi nombre con rojo amanecía barrido por el viento. Tomé un puñado de sal y dibujé Elena pequeño, humilde, sobre la arena. Al lado, con la misma sal, anoté nadie. El mar lamió la palabra y la dejó pesar. La niña no volvió a pedirme bautismo. Quizá aprendió que una casa sin puertas no es casa, quizá encontró padrino entre los espejos de otra costa, quizá solo era la forma que tiene el miedo de pedir sopa. Javier me tocó la muñeca, la alianza obedeció nuestro ritmo y, por primera vez en 10 años, respiramos parejo. Ahora volvemos a la casa, dijo él, pero con puertas hacia dentro de veras. Reí, cansada y viva. Hicimos la calle marcando con tiza umbrales. Esta cuadra no bautiza. Los vecinos repitieron con orgullo discreto, como quien aprende una samba. En el porche, antes de entrar, miré la ventana donde alguna vez la niña masticó hilo. Solo vidrio, solo mañana. Abrí.
La sala olía a pan y a madera seca. El reloj, ya sin caprichos, trabajaba a favor. Puse la navaja en su trapo, los filos que sirven no se exhiben, colgué la caracola de la pared, bajo la foto donde sonreímos con ojos de pescado y dedos de sal, y sobre la mesa dejé el mapa, mi casa, el muelle, la restinga, la costa entera como un cuerpo que aprendió a decir no sin gritar. Javier se sentó frente a mí, el gesto torcido de siempre cuando la vergüenza coquetea con la alegría. No te pido que olvides, dijo. Te pido que me recuerdes pesado. Con querosén y pan, respondí. Afuera, el barrio probaba su nueva sombra correcta. Adentro, el silencio volvió a ser silencio, no amenaza. Cociné sopa de viuda para dos y la mezclé con migas de pan del puerto. La ciudad, a su manera, almorzó con nosotros. Un perro se durmió bajo la mesa de la lonja, el faro pestañeó sin dolor, el oficial practicó su golpe único de puro vicio y don Rubén, en su bote, dejó que el motor aprendiera la paz. Antes de comer, nos detuvimos. 3 y silencio, marcó la alianza. Entonces dije lo que me debía desde la primera mañana: no me pierdas otra vez. Javier sonrió con la cara de un hombre cansado que vuelve a la tierra. No te pierdas vos. Brindamos con agua, que para eso volvió a ser agua. Y si alguna noche el mar insiste con su espejo, si en la pared tocan uñas íntegras pidiendo nombre, abriré la ventana, miraré la costa recién nacida y recitaré mi apellido como quien limpia un vidrio, Duarte. Después pondré sal en el umbral, soplaré por la caracola, recordaré a Patachica caminando en zigzag para parecer dos, y dormiré con la certeza de haber elegido el lado negro que agarra y sostiene. Lo demás, las casas sin puertas, las voces que piden padrino, los hilos azules, que ensayen en otra playa. En esta, al fin, la vida camina chica, 3 y silencio.